Palèng bânnya' orèng ècapo' panyakèt asma. Lerres? Tapegghâ? Lerres? Èngghi jhâ' rèng ajâwâb salam padâ rèng koma. Ngèrèng jhâ' rèng ghulâ dâri Jember ngolok salam, tèghâr èentarè ka seddhi'ân romana èjâwâb dhâbâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mon sanèka saè. Ta' aromasa rogi makè dâri Jember. È attas semangat, è bâbâ, mon è attas semangat, è bâbâ lemmes. Noro' lemmes kèya makè è attas. Semangat, ya, ghi? Niat ngajhi, ya, ghi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه أولي المفاخر والقربات. أما بعد، سماحة الكرماء والفضلاء، حبائبنا الشرفاء وعلماءنا الأجلاء، para ghuru, para seppo sè dhân kaulâ molja'aghi, para ajunan sè ampon hadir è tempat ka'dinto, dhân kaulâ nyebbhut partama Kiai Haji Sodik, jhughânan Kepala SD Cora Takir 4, sè dhân kaulâ molja'aghi, jhughânan sareng sadhâjâ para pengurus dan guru-guru. Jhughânan ta' loppa Kepala Dhisa Cora Takir. Cora Takir nèka dhisa napa kampong? Dhisa. Dhisa. Bapak Ponari Untung. Sareng sadhâjâ parangkatèpon sè hadir, para wali murid, siswa dan siswi, para undangan, hadirin hadirat, lakè' binè', towa ngodâ, para abân, sareng para obân. Sè dhân kaulâ molja'aghi, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, malem mangkèn dhân kaulâ ajunan berkumpul bersama, bersilaturahmi dâlem acara sè saè, èngghi ka'dinto tasyakkuran lepas pisah kelas 6 SD Cora Takir 4. Dengan harapan samoghâ'â èlmo sè èkaollè selama 6 taon bâdâ è ka'dinto tetap akan selalu dijaga dan dilanjutkan ke jenjang berikutnya menjadi ilmu yang lebih bermanfaat, bukan hanya kepada dirinya, jhughânan dâ' ka sadhâjâ keluargana jhughân masyarakatta. Sè ka'dimma malem mangkèn, alhamdulillah bisa hadir bersama dâlem kabâdâ'ân odi'. Odi' sadhâjâ, ghi? Odi' sadhâjâ? Attas bâbâ odi'. Èngghi maksodda dhân ghulâ è attas kan panjhennengngan è bâbâ. Odi' sadhâjâ, ghi? Alhamdulillah. Karena mon pas bâdâ sè matè, anèka bânnè pangajiân èlmo, tapè pangajiân Al-Qur'an, maca Yasin, Pak. Lu, alhamdulillah, dhân kaulâ ajunan èparèngaghi bisa akompol dâlem kabâdâ'ân odi' sadhâjâ. Karena bâdâ mungkin Sabulân sè tapongkor, ka'dinto bâdâ orèng ghi' bisa aghâjâ' pon-telponan, berjalan bersama, ngajhâr abhâreng, masya Allah. Tapè mangkèn ampon la ta' bisa aponapa, bâdâ sè sèdhâ. Bân alhamdulillah, dân kaulâ ajunan ghi' èparèngè. Bahkan mungkin bânnè sabulân, seminggu yang lalu, anèka ghi' pon-nelponan, ghi' abâlânjhâ abhâreng ka pasar, mangkèn pon la ta' bisa. Anapa? Bâdâ sè sèdhâ, alhamdulillah, panjhennengngan ghi'. Bahkan mungkin malem mangkèn bâdâ sè siap hadir abhâreng ka tempat ka'dinto, coma èkasokanè Allah bâdâ sè sèdhâ, malem mangkèn ta' bisa hadir, panjhennengngan alhamdulillah bisa hadir, polana ghi'. Memang saka'dinto. Dhâddhi, dân kaulâ ajunan ka'dinto odi' namong ta' onèng bilâ akhèr odi'. Bahkan orèng sè matè ka'dissa' ta' onèng jhâ' matèya. Bahkan mungkin saporana mon pas kèng bâdâ lagghu' bâdâ sè matè è antarana dân kaulâ ajunan, ka'dinto padâ ta' onèng jhâ' mangkèn anèka pon andi' kaonèngan lagghu' bhâkal matè. Coma mèla dâri ka'dinto dân kaulâ ajunan kodhu nyokkorè kaodi'ân-kaodi'ân, coma sè jelas bilâ'â bhâi sè matèya, sè penting dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Dhâddhi ta' osa tako' bilâ sè matèya, ta' osa tako' dâ' remma sè matèya, sè penting matè bilâ'â bhâi, matè dâ' remma'a bhâi, sakè' otabâna calaka'an, sè penting ngèbâ asma Allah biqauli la ilaha illallah, husnul khotimah, sampor. Coma mon ngen-angen anèka matèya toro' dhing la towa. Coma mon towa ghâllu padâ ta' lebur. Kan bâdâ orèng kompoyya tèghâr ngarep. Ya Allah, ajâ ma' ta' matè. Bâdâ napa enten? Kancana embana la kasobung kabbhi. Lampana kala akaèl la ta' bisa, akemmè dhibi' la ta' bisa, marèpot ka na' potona. Tèghâl panjhennengngan ta' osa ngarep towa mon ka'nèka. Nèser na' potona tako' ta' sabbhâr. Ta' èngghi. Memang dhâbuna Kanjeng Nabi, odi'na ommaddhâ Nabi Muhammad antarana ma baina sittin wa sab'in, antarana 60 ka 70. Ghi mon èkala' pertengahan antarana 65. 65 ka attas nèka can orèng bonus. Bonus maksoddhâ sè wajib abhâjâng ka masjid, karna pon la seppo, ajuz, anèka kasèhatanna berkurang, ta' anapa matè ka ta' ka masjid. Sè biyasana atahlil karna pon seppo, ajhâlân, ojhân, anèka ta' bisa, èbi' èsaporaè bi' orèng. Maka odi'in èkoca' bonus. Bânnè pas bonus ta' osa apasa, ta' osa abhâjâng. Bânnè. Artèna mon la 65 ka attas 70, la ta' kèra bisa alari pagi, non. Ta' kèra sè raddhin lambâ', sè ghântheng lambâ', masya Allah. Mon la omor 70, adâ' sè akanca. Ghu ta' kèng polana raddhin lambâ', tatangghâ entar kabbhi, orèng terro dhâddhiyâ bhisanna. Arapa? Andi' ana' raddhin, andi' ana' ghântheng. Mon la omor 70, sèrè sè ngalamara. Mon parlo katemmo lem-malem kol 1 bân sè raddhin lambâ', sè tèma omor 70, katemmo yâ bân kan perrèng. Kol 2 malem. Dâmma aja. Bur. Artèna bilâ bhâi sè matèya. Siap. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sè penting dân kaulâ ajunan ka'dinto matè dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Coma ta' osa katako', karna sakabbhiyânna orèng nèka mostè dâpa' ka sè èkoca'. Dhâddhi dân kaulâ ajunan odi' ka'dinto tergantung kontrak. Kontrakan mon ghi' abit, ghi' abit sè matèya. Mè' pola panjhennengngan akontrak sareng Allah, bi' Allah ètolès, korang 2 arè aghi', du malem, matè. Termasuk sè neggu' mik nèka. Mon kontrakan ghi' karè 100 taon. Ya abit. Lah, sè èka lagghu' pas panjhennengngan acarèta, "Enjâ' malem ghi' ngèssè'è pangajiyân, ko'." Berarti ghulâ sè mangkèn. Sè rèpot mon teppa', "Bâ, malem ghi' noro' pangajiyân Kè Rofi'i." Berarti empèyan gitu. Tapi ta' osa ko'-katako', no. Anapa? Karena memang pada hakikatnya hidup yang kemudian sampai pada ajal, hidup itu adalah anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena permintaan kita, bukan karena usaha kita. Pola mè' bâdâ ngoca' engko' odi' rè kan polana sèngko' mènta ka Allah. Tadâ', no. Bagaimana kita minta kepada Allah akan kehidupan sementara kita belum ada? Bagaimana kita mau berusaha untuk hidup sementara kita belum lahir? Artèna, Allah aparèngnga odi' dâ' ka Rofi'i, aparèngnga odi' dâ' ka panjhennengngan lèbât orèng towa. Orèng towa usaha sèyang malem. Sakadhâng ta' marè neng kamar, èyallè ka dâpor. Lahir dhân kaulâ panjhennengngan. Dhâddhi usahana rèng towa mènangka sabâb karna Allah aparèngnga kaodi'ân dâ' dhân kaulâ ajunan. Maka mèla dâri ka'dinto, kehidupan yang Allah berikan harus disyukuri, termasuk ilmu yang di dalamnya diberikan dalam kehidupan dhân kaulâ ajunan disyukuri. Sehingga odi' yang diberikan oleh Allah tidaklah akan kita tinggalkan dengan sia-sia, tapi bersamaan dengan matinya kita membawa manfaat-manfaat kebaikan yang telah kita lakukan. Maka termasuk nyokorè odi', malem mangkèn dhân kaulâ ajunan hadir ka majelis ta'lim sè masya Allah, ka'dinto ghânjhârânna luar biasa, sè bisa dhâddhi amal, bisa èghibâ dâ' ka patè. Pasèra sè onèng è dâlem kobhur? È kanto bâdâ sè pernah matè? Bâdâ. Sobung ta' èngghi? Pola mè' bâdâ kaodi'ân neng dâlem kobhur sè tao? Bâdâ napa sobung? Sobung. Anapa? Karena ta' pernah matè. Saèngghâ bânnya' orèng berkeyakinan dan memang kobhurân ka'dinto ghaib. Sobung sè onèng sè bisa mastèyaghi. Anapa? Karena tadâ' orèng sè nyèpper ka kobhurân, pas odi' polè, enjâ' lesso ko' neng kobhurân. Tadâ'. Anapa? Mon la matè ta' abâli polè. Coma bagi dhân kaulâ ajunan mangkèn kobhurân nèka ghaib. Sè nyata mangkèn dhunnya. Tapè mon ka orèng sè matè dhâggi', sè nyata nèka kobhurân, sè ghaib nèka dhunnya. Orèng mon la molè ka kobhurân, anèka sobung sè noro'. Yatba'ul maita salasatun. Orèng mon matè bâdâ tello' sè noro'. Tello' noro' ka sakabbhiyânna orèng sè matè. Fayarji'u tsnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Sè tello' nèka duwâ' abâli, sè sèttong nèka pagghun noro'. Makè ka kobhurân, pagghun noro' sè sèttong. Napa? Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Tello' noro' orèng matè. Keluargana, dhunnyana, amalla. Termasuk amal mangkèn majelis taklim nèka noro'. Coma fayarji'u tsnani, abâli sè duwâ'. Napa? Ahlina, keluargana molè. Dhunnyana, dhunnyana èghibâ molè. Coma bâdâ sè sèttong, wa yabqa amaluhu, sè noro' nèka amalla. Pakellarè soghi, mon la èbhendhem, dhunnyana èghibâ napa bhunten? Èghibâ napa bhunten? Dhâddhi rebbhu'ân. Pakellarè polana ajhuwâl hambal, ajhuwâl karpet cè' tebbella, sè ngangko' mon matè buntu' di karpet. Bâdâ. Bâdâ. Sobung adâ' sè èghibâ. Mon parlo, ding marè kobhur, pas landu'un cècèr, èkala' polè. Cora' kèntè' pamèlowa sakalè, Kas. Lerres napa bhunten? Adâ' noro', abâli polè. Dhunnya abâli, tarètan abâli. Oh, mon ghi' matè noro' kabbhi ka kobhurân. Mon parlo karna saking kayanya, ka kobhurân ta' ngèbâ katèl, ngèbâ Alphard. Tapè mobil Alphard noro' bhunten ka dâlem? Ta' karè noro', molè, èrebbhu' bi' na'-ana', èrebbhu' bi' tan-tarètan. Wa ahlu sè noro', nèka molè kèya nemmo. Termasuk binèna, Masya Allah. Jhâ' mon binèna sè lakè' matè kajhâ' nangès. Sakadhâng bâdâ sè sur, ghâgghâr para'en ghilâ. Adhu, Ka', mangkat, Ka'. Noro'a, Ka', noro'a. Bâdâ napa, bhunten? Sajân ètegghu', sajân dhâddhi nangès. Dina yu pas bânnya' kodoro. Bâdâ napa, bhunten? Oh, bânnya', kan? Mon bâdâ orèng binè' nga' nèka, pas ngoca' noro'a sè lakè' ka kobhurân, ngala'aghi sepèda, mayu, yu, èterraghi nèko. Billahi, non ta' kèra noro'. Anapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, tarètan, ana', binè, molè kabbhi. Dhâggi' bân sè ngoca', "Setia sehidup semati," ta' arapa, Ka', mon bâ'na matè kadhâ' engko' noro'a, karna engko' ghi' odi' abhendhemma saparo ko'. Tadâ', molè kabbhi. Adhu, nangès, Masya Allah. Ternyata sè nangès bânnè kèng polana sè lakè' sè matè. Anapa? Polana abâ'na la ta' andi' lakè'. Torè mon jujur, ya. Sè lakè' matè, sè binè' nangès. Nangès sè polana lakèna matè apa polana abâ'na dhibi' ta' andi' lakè'? Ala. Mon kèng la kan nangès sè lakè' matè, maso' è kobhurân. Buktèna bhunten, coma sèttong sè bisa noro' non, amalnya. Amalnya. Nèka amal bânnè polana arta, bânnè polana tarètan sè bânnya'. Amal nèka bisa berkualitas menjadi teman kita di dalam kuburan mon andi' ilmu. È kamma ilmu èkaollè? Neng lembaga-lembaga pendidikan, termasuk sè bâdâ neng SD. Napa? Cora' Takèr 4. Nèka dalam membentuk diri kita berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian neng kobhurân nèka bânnè nyaman. Tempat sakènè', petteng, adâ' sè bisa nolongè è lowar. Torè mangkèn sakènto. È kènto pernah padam. Pernah padam, listrik pernah padam. Bu-ibu mon pas padam, sè lakè' entar ka arèsan malem Jum'adhân tahlil. È roma è compo' karèngnga dhibi', tako' napa bhunten? Tako' ta' èngghi? Ra-kèra mon tako' ngolok sèra? Nah? Ngolok sèra? Ngolok tatangghâ. "Adhu, Lè', engko' tako' yâ, Lè'. Kaka' entar ka arèsan ghi' ta' dâteng." Dhu, dâ' enna' rayu mon tako'. Apolong. Dhing la apolong tako' napa bhunten? Ta' tako'. Ngatèla kacowa', ngatèla olar. Adhu, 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 olar. Iyâ, lo' tatangghâ dâteng, ètokol olar, matè èbuwâng. Tennang napa bhunten? Tennang. Mon ghi' odi', ghâmpang tatangghâ èolok, ghâmpang tarètan èolok, ghâmpang orèng èpènta'è tolong. Tapè mon neng kobhurân dâ' remma, mon. Tempat kadhibi', sempit, petteng, atowa' panjhennengngan nga'-napa bhâi, neng lowar ta' kèra maso' ka dâlem. Anapa? Ta' èdhing. Kobhurân pon la ghaib, dhunnya, kobhurân pon la nyata, dhunnya pon la ghaib bagi orèng kobhurân. Seandainya è kobhurân nèka pahali-guli, abul-kumpul, "Tolong, Iko, tolong, Iko." Sè è lowar ta' kèra nolongè, buru. Buru, buru. La sè bisa nolongè abâ' neng kobhurân anèka amal kabhâghusân. Amal kabhâghusân bân amal kajhubâ'ân pagghun abhârengngè orèng dhân kaulâ ajunan è kobhurân. Mon amalla bânnya' nèka kabhâghusânna orèng otabâ teman yang menemani kita di kuburan anèka senneng, no, lebur. Tapè mon teppa' orèng jhubâ' pagghun bâdâ sè abhârengngè, tapè nako'è. Ra-kèra panjhennengngan mon apolong bân ka orèng sè èkacintaè, anèka sajân seppè, sajân nyaman napa bhunten? Nah? Sajân nyaman pan car-pacaran misalkan. Naudzubillah, dhika jhâ' car-pacaran, coma conto. Otabâ apolong bân orèng sè èkacintaè. Sajân seppè, sajân nyaman napa bhunten? Sajân nyaman karena apolong bân sè èkacintai. Sajân lek-sellek, sajân pè'-tèpè', sajân nyaman napa bhunten? Nyaman. Sajân nyaman, anapa? Bân orèng sè èkacintai. Orèng mon bânnya' kabhâghusânna, èkabhâreng, èkapolong bân amalla dhibi' aropa orèng sè nyennengngin. Dhâddhi ta' èkarassa sampè' kiyamat, mon. Anapa? Karena senneng bân orèng sè èkacintai. Sèra? Allah. Tapè mon apolong bân amal sè jhubâ', bâu, ngako'è, dhu. Anèka malarat. Dhâddhi, masya Allah, mèla dâri ka'dinto, hidup yang kemudian kita jalani nèka siap kemudian diminta kembali oleh Allah, tapi kita harus dalam keadaan persiapan di mana pun, kapan pun kita meninggal, kita kemudian siap dalam husnul khotimah. Bagaimana caranya mengisi setiap detik kehidupan dan kaulâ ajunan selalu dalam kebaikan. Apa napa? Karena kemudian kehidupan yang kita anggap nyata saat ini akan kita tinggalkan, dan kehidupan yang dianggap tidak nyata di kuburan itu akan menjadi nyata kepada kita. Karena mon la sakabbhiyânna orèng nèka ditinggal untuk matè, sabânnya'è kancana ta' bisa abhânto. Anapa? Karena kemudian yang menjadi teman pembela dia di kuburan hanyalah amalnya. Jadi, sampè' ghulâ enga' bâdâ nyanyian, napa kasa? Nasida Ria ini. Selimut Putih, ta' iyâ? Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Tiada lagi gunanya harta, kawan karib, sanak saudara, kalaulah ada amal yang baik, itulah hanya pembela kita. Kalaulah ada amal yang baik, itulah hanya pembela kita. Maka itu ini. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih membalut badan. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih membalut badan. Tinggallah semua yang dikasihi, berjuanglah hidup sepanjang zaman. Tinggallah semua yang dikasihi, berjuanglah hidup sepanjang zaman. Nèka ghâmbhârna orèng mon la lèrko' para' matèya, anèka kemudian kaku terbujur, tapi kemudian yang mampu memberi pembela kepada kita di kuburan adalah amal baik kita yang sejak dari kecil kita cekoki kepada anak didik kita. Mulai sejak dari lahir, èadâni sè kanan, èkomati sè kacèr, èajhâri maca sholawat, èajhâri maca, asakola, è SD, neng madrasah, bebas, sè penting dalam rangka memahami ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â dhân kaulâ ajunan matè dhâggi' è dhâlem kabâdâ'ân husnul, maso' ka sowarghâna. Amin, Allahumma. Terro maso' sowarghâ napa bhunten, yu? Panyarè. Terro maso' maso' ka sowarghâ sacara langsung. Sè nomer duwâ' nyèpper ghâllu, bânnè nyèpper neng pasar Temporan, bânnè nyèpper neng Galaksi, tapè nyèpper neng naraka. Èpeccèk, ègesseng, èghuring. Sè langsung napa sè nyèpper? Panyarèng, pola mè' ètarèma bi' Allah. Sè langsung napa sè nyèpper? Iyâ. Cè' pèdèna. Langsung, langsung. Tapè mon tong-potongan. Mon tong-potongan cora' bâk jhâu sè langsung. Makè sè neggu' mik sakalè. Coma kalabân pangarep bi' Allah èsapora, kalabân hadir ka pangajiân, èpabânnya'an kabhâghusânna, insyaallah nalèkana sèdhâ, wes, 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 bablas ka angèn, bablas ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para bapak, para ibu sè samè molja. Maka kemudian acara mangkèn ka'dinto acara pangajiân, ngajhi èlmona Allah sè molja, neng bulân sè, mangkèn bulân napa, Yu? Nah? Ara? Ara? Bulân napa, Yu? Bapak bulân napa? Nah? Makanya kita kepek. Mangkèn, kaulâ wajib kayaknya menyampaikan tentang takepek ini kan. Bâdâ 12 bulân yang kemudian diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Bâdâ 12 bulan yang diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari 12 bulan, anèka bâdâ empa' bulan. Arba'atun hurum yang dimuliakan. Pertama, èngghi ka'dinto Dzulqa'dah, nomor dua Dzulhijjah, nomor tello' Muharram, nomor empa' Rejjeb. Coma bâdâ orèng sè ngoca' bulân Dzulqa'dah nèka bulân Anapa? Polana bulân Dzulqa'dah anèka berada di antara bainal aidaini. Bâdâ neng antarana duwâ' tellasan. Tellasan Idul Fitri neng bulân Saban, tellasan Idul Adha neng bulân Rajab. Bulân Rajab iki. Lan Dzulhijjah. Karena antarana duwâ' artèna takepek. Takepek. Rèng Indonesia jhughân ngoca', bâdâ sè ta' ngoca' Dzulqa'dah, tapè ngoca' bulan Sela, karena menyela dua hari raya. Ca'an rèng Jhâbâ bâdâ sè ngoca' bulan Selo, yaitu artinya selo, artèna sela. Ca'an rèng Madhurâ bâdâ sè ta' ngoca' katepek, katepek. Takepek, tapè ngoca' bulan Ela. Ela, dai. Lah napa sè rayu? La, lem la. Karena ada di la-elanya duwâ' tellasan. Masih dalam tahap arti di sela-sela, nèka ghi' bhender. Coma bâdâ sabâgiyân orèng Jhâbâ tidak mengartikan selo sebagai sela, diartikan sebagai singkatan selo, sesellani barang olo. Ella èartè'è takepek. Sehingga bâdâ sabâgiyân orèng, mon alakowa atau ingin berbuat sesuatu yang besar, ta' endâ' neng bulân takepek. Majâgâ'â roma, ella, Ka', sè kajâ' majâgâ neng bulân jârèya. Apa, Lè'? Takepek. Jhubâ'. Sesellani barang olo, enjâ'. Sampè' alako ka luar negeri, mellèya roma, mellèya mobil, makabina ana', nèka tèghâr bânnya' sè buruk, gara-gara bânnya' ngoca' bulân takepek, anèka bulân sè jhubâ', bânnya' ngoca' bulân takepek, bulân selo, tersesselli barang olo. Anèka sala. bulân takèpè', anèka cè' saèna, yu. Anapa? Karna sajân takèpè', sajân. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Loh, Masya Allah, ternyata bulân takèpè' nèka bulân sè saè, sè molja. Yang memuliakan siapa? Bânnè dhân kaulâ. Allah, arba'atun hurum, ca'èpon Allah. Manabi Allah memuliakan, maka pasti di dalamnya ada banyak kemuliaan. Dhâddhi, dâ' budi makabina ana' ghâbây roma, pon ta' osa kèr-pèkkèr. Bahkan nèka bulân saè, ngarep kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè bi' Allah èparèngaghi neng bulân Dzulqa'dah. Siap, èngghi? Siap? Lah, èngghi. Sènga', dâ' budi ta' osa ngoca' bulân takèpè', bulân sè jhubâ'. Bahkan mon makabina ana', ta' osa dâ-tunda. Mon la kabhuru bulân takèpè', lanjut pon. Sènga' pajhân kowat dong takèpè'. Mon parlo seni sini. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bapa', para èbhu sè samè molja, acara mangkèn ka'dinto acara tasyakkuran lepas pisah atau wisuda. Lepas pisah atau wisuda, anèka sama-sama artinya. Lepas, anèka ghi lepas. Napa? Ondur, apèsa. Pisah, èngghi apèsa. Bâdâ istilah jhughân sè èangghuy wisuda. Padâ duwâ' kata èpapolong, wis. Napa wis? Marè. Udah. Napa udah? Iyâ, marè. Dhâddhina wis udah. Èkoca' dhâddhi wisuda. Èkoca' lepas pisah. Èstona acara lepas pon la marè. Acara pisah pon la marè. Acara udah pon la marè. Acara wis pon la marè. Cuma kemudian menjadi kebiasaan adat kita, bâdâ èkoca' wisuda, bâdâ èkoca' lepas pisah. Lepas pisah neng acara pendidikan kadhi ka'dinto bukan berarti itu jalan terakhir otabâ hatam ta' osa ngajhi polè. Tapè hatam dalam artian pisah dari tingkatan yang satu ke tingkatan yang lainnya. Dari SD, ca'èpon kepala desa ghellâ' sareng kepala sekolah madhâbu, sènga' jhâ' pasampè' nganggur. Pamondhuk ngèrèng, lanjuttaghi SMP ngèrèng, MTs ngèrèng. Sè penting jhâ' sampè', karna ponapa dhâbuna Allah, "Fa idza faraghta fanshab." Mon pon lastarè ngalakonè sèttong-sèttong kalabân samporna, maka tetaplah tetap berkarya. Jangan sampai nganggur, tapi teruslah dalam berbuat kebaikan. Èstona dari SD, SMP, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, SMA, itu hanyalah jenjang sesuai kemampuan daripada anak didik berpikir. Karena ta' mungkin antarana kelas SMA èsabâ' èpaasakola neng kelas SD, otabâ SD èsabâ' ka kelas SMA. Ta' mungkin, ta' èngghi? Bân pelajaranna ta' bhidhâ. Mon na'-kana' aliyah bân na'-kana' TK nèka bhidhâ. Mon na'-kana' TK, karena kemampuanna hanya menyanyi, senneng, aghâjâ', bahkan salamnya saja harus menggunakan lagu. Assalamualaikum, salam selamat dan sejahtera. Kami mendoakan di antara kita. Jawablah, "Waalaikumsalam." Mon TK. Tapè sajân aliyah, sajân S1, enten ta' arep ngoca' "Assalamualaikum." Dhâddhi pas dosen maso' ka dâlem kelas, "Assalam." Buru kabbhi mahasiswa. Karena memang sudah berpikirnya sudah mulai dewasa. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ta' ollè ta' porop. Non TK, TK, non aliyah, SMP, non aliyah, SMP. Angghuy jhâ' padâ porop. Lah, èberri' kertas na'-kana' mahasiswa, soro aghâbây ulasan, soro aghâbây orèt-orètan, sè èkoca' skripsi, dhâddhi napa bhunten? Dhâddhi. Hajji. Anapa? Polana mon mahasiswa pon la biyasa ngarang dengan karangan-karangan ilmiah. Èberri' kertas, bagus dhâddhina, dhâddhi carèta karangan ilmiah. Tapè mon dhika jhâ' soro nolès karangan ilmiah, èberri' kertas, dhâddhi kèya, tapè dhâddhi omrawa. Dhâddhi mal-amalan. Artinya memang ternyata lulusnya atau acara lepas pisah itu bukan berarti akhir, tapi awal daripada jenjang selanjutnya. Maka kemudian, "فإذا فرغت فانصب." Maka kemudian nalèkana lulus mangkèn, cepet kemudian mencari lembaga yang kemudian mampu terus belajar ke jenjang yang lebih tinggi. È ka'dinto ta' kakorangan. Bâdâ SMP, bâdâ MTS, pondhuk napa polè. Sè penting na'-kana' nèka ta' nganggur. Karna mon pon nganggur, anèka biyasana, masya Allah, sè ngancaèn nèka biyasana sètan. Aponapa dhân kaulâ ma' èkoca' sè ngancaèn sètan? Karna mon orèng la neng-enneng tadâ' lakona, biyasana nyarè lakona. Orèng sè ta' asakola neng ka'amma biyasana, non? Bâdâ è lorong. Kancana asakola napa bhunten? Orèng ta' asakola kancana padâ ta' asakola, karna padâ ta' andi' lako nyarè lako, lakè' binè' bebas kehidupannya. Lerres napa bhunten? Lerres napa bhunten? Mon lalakè' binè' tanpa ilmu yang kemudian menjadi dasar amalnya, maka kemudian bebas kehidupannya, sehingga wa'-duwâ'ân nèka seakan-akan tak berdosa. Bahkan rèng towa mon teppa' rèng towa sè ta' teppa', ana'na èkèbâ malem mingguwan nèka bhunga. Lerres napa bhunten? Ana'na bâ'ân, Lè', pajuwâ' la, Lè'. Raddhin lagi, Lè', ana'na. Enca' neppa'. Adhu, empa' teppa' apa ngani. Jhâ' sakadhâng iyâ mèdhâghi, Ka', ta' la, anu, Lè', adhi' èkèbâ malem mingguwan ka Galaxy. Iyâ la, dina ta' arapa kor cè' paberrè', iyâ. Cè' ghâmpang rèng towa ngani. Padahal, masya Allah, mon la apolong. Ghulâ enga' non lambâ' nèka. Lambâ' biyasa orèng nèka abhâkalan èsirri, ta' ènggi? Mon èkoca' èsirri nèka berarti akabin, tapè ghi' ta' èkapolong. Lerres napa bhunten? Sè binè' sakadhâng ghi' bâdâ è pondhuk. Anèka makè la halal, apolong wa'-duwâ'ân, ajhâlân nompa' sepèda, todus lambâ'. Kodhu todus nompa' ca-koca bi' rèng sè bisa kassa. Makè la polana ghi' ta' parlowèn, todus. Makè la halal, lambâ'. Dhu, mangkèn ècapo' na'-kana'. Ta' osa kasirri ghân pacaran, abu atalbusan. Enjâ', masya Allah, mon la, Pak, èkoca' wa'-duwâ'ân lem-malem nèka bâdâ jin. لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' bân rèng binè' ta' ollè wa'-duwâ'ân. Anapa? Mon wa'-duwâ'ân nèka bâdâ kancana. Na, sèra kancana? Sètan. Coba bi' rèng sè ta' andi' èlmo pas èartè'è laèn. Bâdâ lakè' binè' èbhârengngè, toko' bahaya. Wala jhâ' bhârengngè, embâ'ân pas dhâddhi sè nomer tello', nomer tello' ca'na sètan nèka. Pas èkoca' sètan sè ajâgâ. Lho, padahal bânnè sè nèka maksodda, mon la orèng lakè' binè' apolong wa'-duwâ'ân nèka èdâtengngè jin, dâtengngè sètan nyamana sètanna uka-uka. Adhu, mon la sajân malem pas wa'-duwâ'ân ta' èjâgâ. Anèka, masya Allah, sètan nèka dâpa' ka man-kamman. Sajân malem dâteng, dâteng sètan. Sètanna uka, uka songko'. Sajân malem, sajânna tamba, uka-uka, uka kodhung. Terros uka sarong, uka kalambhi, uka, uka kabbhi. Ini kan bahaya. Itu bisa dihilangkan dengan cara kita buat generasi muda dengan generasi yang berilmu, yang berdasarkan ilmu Qur'ani. Maka kemudian tasyakuran-tasyakuran ketika itu perlu kemudian diadakan sehingga ilmu yang diperoleh menjadi ilmu yang bermanfaat. Maka kemudian orèng na'-kana' mon la kalowaran kellas 6 SD nèka omor sanapa? Bâdâ sè 12, 13, ya? 12, 13. Ca'èpon Sayyidina Ali, carana adidik ana' ka'dinto bâdâ tello' fase, bâdâ tello' masa. Pertama, dâri omor 0 sampè' 7 taon. Anèka jadikan ana' sebagaimana raja. Nomor dua, dâri omor 8 taon ka 14, jadikan ana' bi' orèng towa nèka sebagaimana layaknya tahanan. Sè nomer tello', dâri omor 15 ka 21, anèka dhâbuna Sayyidina Ali, jadikan ana' sebagaimana layaknya teman atau sahabat. Manabi ka'dinto bisa dipraktekkan ka ana'na dân kaulâ ajunan, insyaallah ana' dân kaulâ ajunan nalèkana bâlik dhâggi' dewasa dhâddhi orèng sè samporna, soleh-soleha. Dhâddhi, mon ghi' buru lahir sampè' omor 7 taon, mon omor sampè' 7 taon nèka napa tingkatna? Sakolana napa? TK. Coma dhâbuna Sayyidina Ali, samakan dia sebagaimana kita melayani raja. Dâ' remma raja, raja nèka ta' ollè papeggel. Kodhu pabhunga. Semua yang diminta dikasih. Nèka raja. Termasuk anak kita, itu masa-masanya yang penting seneng, yang penting tenang, yang penting enjoy. Kenapa? Karena dia tidak bisa berpikir apa yang dia lakukan dan apa gunanya serta akibatnya. Sè penting pon bisa lè-mellè, bisa ngakan, bisa tèdung, nèka na'-kana'. Dhâddhi, èstona ana' èpasakola ka TK, ka'dissa' jhâ' paksa kaangghuy bisa maca, ampon. Karena memang na'-kana' bâkto ka'issa' bâkto amain, bâkto bebas. Na'-kana' nèka mon omor 7 taon, pas bisa maca, alhamdulillah. Bisa hafal surat-surat pendek, alhamdulillah. Sanajjhâna ta' hafal, jhâ' ghighiri. Karena sakadhâng mon teppa' ana'na orèng nèka ta' ghâjâ èbâlâi lebur. Pateppa' ana'na randhâ. Sè malaè ustad ghi' ngodâ. Adhu, ayo, Na', ayo, Na', ayo, Na'. Sè èpèkkèr embu'un. Tapè teppa' ka ana'na dhibi', baca-baca, enta' tao ghentossaghi orèng bânnè. Bâdâ napa enten? Waduh, la, Masya Allah. Padahal dhâbuna Sayyidina Ali, dari omor 0 sampai 7 tahun, jadikan dia sebagaimana layaknya raja. Na'-kana' kènè' kassa', ta' mèkkèr napa, no? Ta' mèkkèr bahaya. Bânnya' na'-kana' kènè' sè bahaya èlakonè. Nyebrang jhâlân, oh, Masya Allah, cem-macem. Ta' mèkkèr biaya bân ta' mèkkèr rosak. Sakadhâng handphone ètal-ontallaghi. Rebbhu'ân ka kalè', pegghel èontallaghi. Padahal eppa'na bân embu'na sè mellè nèka jhâng-ajhâng. Bâdâ napa enten? Termasuk ghulâ, no. Andi' HP pas andi' laptop duwâ', ana'na ghulâ ghi' tello' sebbhun. Mangkèn para' pèttowa. Oh. Lah, kemudian napa? Ana'na ghulâ nèka mo-temmo, "Alhamdulillah, Bi, saya sudah memandikan komputernya Abi." Biasa laptop nèka èbukka' saparo, non. Pas adduwân satarètanan, jhung ros-lorosan laptop. Artèna èparosak, èpandi'i ngangghuy abu. Itu bi, Cak. Tapè dâ' remma ghulâ sè ghighir. Èghighir ta' kèra polana èghighir, pas abâli polè. Coma ghulâ enga' dhâbuna Sayyidina Ali, raja. Raja ta' ollè èghighir. Ta' mèkkèr napa. Ta' mèkkèr todus, ta' mèkkèr cangkolang, ta' mèkkèr adhâb mon na'-kana' kènè'. Sè penting pon enjoy. Na'-kana' kènè' iyâ bân, ataè napa enten? Ataè. Akemmè napa enten, Bu? Akemmè. Na'-kana' kènè'. Sè embu'en pegghel napa bhunten? Ta' pegghel, anapa? Na'-kana' kènè'. Coba pan sè akèndhung pas kemmè. Pas ataè kalaban serembel. Mon la towa. Tapè karna nèka nè sebagaimana layaknya raja kemudian. Dhu ta' tao adhâb, sèra ghuruna, dhu ta' tao. Kan sampè' bâdâ carèta. Èng na'-kana' kènè', kèyaè parappa'na maos kètab. È attassa nèka bâdâ kan jhâmbhu non bânnya' abuwâ, mo-temmo karapas è attas. Jhâ' sapa ngala' jhâmbhu rèya dhâbuna kèyaè. Akhirnya pagghun maos kètab, congngo' krapas polè. Ternyata masana ècongngo', anèka na'-kana' kènè'. La temmo nèkang. Nèkang ngala' jhâmbhu, ta' alebbhârân. Anèka duka, Kèyaè. Adhu, na', bing, pas naè' kang-nèkang Islam ta' alebbhârân. Tolong, tolong, tolong. Nangès, na'-kana' kènè', dâ'. Na'-kana' kènè' kan ta' tao adâ'. Ghi' ta' bisa mèkkèr. Karena memang otakka ghi' ghân kassa'. Nangès, toron, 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 toron. Karena ta' alebbhârân, bi' kèyaè mondhutaghi obâng 5.000. Nangès, adhu la ambu nangès, ambu nangès, iyâ pèssè 5.000, Na', Bing, kèbâ molè kabelli lebbhâr. Molè. Tapè jhâ' na'-kana' kènè' èsentak nangès. Dâpa' ka romana, sè ibu parappa'na ring-buring. Ngatèla ana' nangès, lajân pegghel. Arèya taona dhing la molè, dhing la nangès molè. Terros, aghuru tao sè ngakana. Pas ngatèla pèssè, Bu. Alè, pèssè jârèya. La lemmes. Ghulâ naè' kan jhâmbhu bi' kèyaè, dukanè kaèbri pèssè 5 juta, 5.000. Pola ta' alebbhârân. Rèng na'-kana' kènè'. Paham mèkkèr, non. Adhu, mon na'-kana' kènè' 5.000. Apa polè sèngko' kan? Can mon. Adhu, non, pas kalagghuna bârâmpan molar, yâ. Rapas. Sapa polè, yâ, kowa? Rapas, sapa polè? Ècongngo' pa' embu'un teppa' nèkang. Adhu, Bu, la jhâ' la towa, ma' ta' alebbhârân pa' nèkang, iyâ. Ta' nangès. Ta' nangès, ta' mèkkèr nangès. 500.000 marè bherri' acan. Sareng kènè' èbherri' 5.000. Makè ghiri-ghiri la pagghun nondhu', Bu. 500.000 marè. Kèyaè pas mondhut obâng. Abit. Ca'na embu', adhu, aro èbitong kadâ' 500. Ternyata kèyaè sè abit nèka polana nyarè 500 rupiah. 500 rupiah. Pas èbherri' 500. Molè, molè, yâ pèssè 500. Ma' 500, Kèyaè, kabelli silet, cokor, yâ. Napa nèka teppa'na? Ta' mèkkèr apa. Yâ, nèka coma carèta, Ibu. Tapè jhâ' kènga'è, sampèyan molè paloppa. Dhâggi' papalèman tanya'aghi dikakan, "Dâ'remma pangajiân?" "Beh, pur, apa?" "Soro mellè silet." Ampon, jhâ' kènga'è jhughâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka na'-kana' kènè' memang seperti raja. Bahkan embu'un, eppa'an noro' lo'-la'. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ. Oh, nangès ana'na. "Torè, Na', torè, Na'. Bi' ghulâ èbellaghi toy-motoyan. Toy-motoyan." Oh, cèra, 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 Na', cèra, Na'. Bâdâ napa bhunten? Anapa? Ana'na ma' ta' nangès. Sebagaimana layaknya raja, itu anak. Maka seandainya sekolah di TK, dia bisa baca, bisa hafal, ta' bisa baca, ta' bisa hafal, pagghun bhâghus, karena memang masanya masa bermain. Baru setelah omor 7 taon, 8 taon sampai 14 taon, itu adalah masa-masa di mana na'-kana' nèka sudah mulai memahami apa yang dia lakukan, apa gunanya, apa akibatnya. Kemudian dia sudah memulai mampu memahami apa arti kehidupan. Bahkan bâdâ sabâgiyân sabellunna omor 15 taon, 14 taon nèka pon la bâlik. Napa polè na'-kana' mangkèn? Na'-kana' mangkèn 14 taon, insyaallah la bâlik kabbhi, lerres napa bhunten? Kaulâ ghi' enga', ghulâ asli Madhurâ. Lambâ' nèka ghulâ kellas 6, amaèn jam koto'. On kanto bâdâ jam koto', maèn jam koto'. Bâdâ bungkona, bâdâ bungkona. È kassa lakè' binè', padâ kellas 6 ta' mèkkèr napa, pon. Lakè' binè'. Pertemuan è tengnga, sèngko' mènta arowa. Tamoy mènta sè binè', misalkan. Pas dâri kassa sè maju, ah, kala berarti. Berarti kassa aghândhu'. kelas 6 lambâ', biyasa, non. Ta' kèr-mèkkèr napa, tuh. Mon pas mangkèn kelas 6 sè lakè' aghândhung sè binè', cekka' ta' bisa toron. Kenapa? Pèkkèranna pon la memang sudah masya Allah, mangkèn. Maka kemudian, ketika masa-masa dari 8 sampai 14 tahun nèka, dhâbuna Sayyidina Ali, "Jadikan anakmu atau layani anakmu dengan sebagaimana tahanan." Tahanan nèka dalam Islam mulia. Tahanan nèka bânnè èkarangkèng, bânnè ètokol, bhunten. Tahanan itu dalam Islam diberi tempat untuk kemudian mengasah diri, memikirkan apa yang telah dia perbuat. Maka kemudian ada reward, ada punish, ada hadiah, ada sanksi. Kan mangkana mon orèng èokom, anèka mon bhâghus, bâdâ remisi, bâdâ pengurangan tahanan. Mon sajân jhubâ', sajân mellèr, bâdâ penambahan tahanan. Maka kemudian juga kepada anak, "Ayo, Nak, ngafallaghi Al-Qur'an sejuz, mon ollè sejuz dhâggi' bi' abi èkèbâ umroh." Nak, jhâ' lèr-mellèr, jhâ' panangèsan ana'an, jhâ' panangèsan ana'an orèng, jhâ' nokolan adi'in. Ma' ternyata pagghun manangèsan ana'an orèng, nokolan adi'in, berri' sanksi. Lah nèka masa-masa SD. Coba, 8 sampai 14 tahun. Memang ana' mangkèn bân ana' lambâ' nèka bhidhâ. Coma dhâbuna Sayyidina Ali, "Addibu auladakum bi ghairi adabikum." Didiklah anakmu bukan dengan cara kamu dididik dulu. Dhâddhi, mon orèng ngoca', "Bu, mon na'-kana' sè rèya jâ' iyâ." Ta' tao sè ngoca', Bu. Dhâri kèn korang la ta' kowat. Kassa' èstona sala. Anapa? Karena cara didikan yang dulu sama yang sekarang memang harus beda. Kenapa? "Li'annahum khuliqu li zamani ghairi zamanikum." Karena anak mangkèn dilahirkan di masa bukan kita saat lahir, tapi di masa dia memang dilahirkan. Artinya perkembangan zaman sudah berubah. Tapi yang dimaksud berbeda dengan adat dan cara kita dididik adalah caranya. Sedangkan prinsipnya tetap ta' ollè bângal ka ghuru, maka ta' ollè ongghu. Carana mon lambâ', nèka ghulâ bherri' conto. Lambâ' mon èghighiri ghuru, kasta napa bhunten? Kasta napa bhunten? Bi' ghuru ètokol, kasta napa bhunten? Sakadhâng lambâ' pènterra na'-kana' nèka bâdâ kennèng kol-tokol. Masya Allah, dhân ghulâ enga'. Ghulâ sè bisa ngajhi, polana bi' ghuru ghulâ. Anèka ngangghuy kabel lambâ'. Bân ghulâ ètokol ta' peggel. Lambâ'. Anapa? Karena mungkin barokana èlmo bâdâ neng pokolan lambâ'. Bahkan bâdâ sabâgiyân santrè ètokol ghuru nèka bhunga asokkor. Berarti ghuru rowa ngarep ongghu sèngko' dhâddhi orèng bhâghus. Nèka lambâ'. Coba mon mangkèn ra-kèra dhâremma, Pak, ètokol. Pak Sunoto misalkan, pas nampèlèng pottrana sampèyan Togor Mira. Ra-kèra dhâremma? Nah? Iyâ, entar, tos ghâllu na' cè' rèng bândhâ na' rè soro asakola, na' bânnè kènè tokola. Dimma Pak Sunoto sih? Iyâ, èsarè, èsarè. Memang kehidupan mangkèn ka'dinto sajân rosak dalam artian dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrum minhu." Semakin akhir, semakin taon, anèka zaman semakin rosak. Sè rosak bânnè zamanna, tapè orèng sè bâdâ neng zaman ka'dinto. Lambâ', masya Allah, ca'na sè ghellâ' abhâkalan. Anèka todus sè kalowarna, padahal pon la kabin sirri. Mangkèn ta' osa kabin sirri, ghân ngoca' car-pacaran la bebas. Lerres napa bhunten? Lambâ' sè kalowar lamon ta' asampèran, todus. Lerres. Lambâ' bu-ibu sè po-seppo nèka dâpa'. Jhâ' po' tè. Mon kalowar la ta' asampèran, todus. Tapè mon mangkèn sampèr èbukka', lerres napa bhunten? Lerres napa bhunten? Adhu, makè bâdâ lampèdhâ carang, bâdâ lampèdhâ loka, anèka pèdè. Aromasa ghântheng, aromasa cem-macem. Padahal mangkèn, masya Allah, bânnya' orèng nèka raddhin mowan malolo. Lerres napa bhunten? Glowing. Adhu, potè mon mowanna, tapè mon ghâs kalè'èrra pon la celleng. Ècapo' beddhâ'. Masya Allah. Bahkan mangkèn ka'dinto abeddhâ' bânnè kaangghuy lakèna, tapè abeddhâ' kaangghuy orèng la. Buktèna mon bâdâ mantan, ghâjâ' raddhin. Raddhin poler iyâ sè nyama jilbab. Poler lolè 5 mennit buru maso'. Bâdâ napa bhunten? Èngghi jhâ' rèng padâ andi' binè. Tapè tèng la bâgiyânna bân sè lakè', masya Allah, cem-macemma parfum èangghuy. Bâdâ cap elang, bâdâ balsem, bâdâ roll-on, adhu, macem-macem. Tapè tèng entar ka mantan orèng, sè ngabâs lakèna orèng, ta' ghâjâ' raddhin kabbhi. Apa nèka? Lambâ' anèka sè lakè' ghighir ka binè. Lambâ'. Mangkèn tabâli', kok. Sè binè ghighir ka lakè. Bâdâ napa bhunten? Oh, bânnya' iyâ. Adhu, mon lambâ' èghighiri sè lakè' nèka bhunga, non. Adhu, tang kaka', iyâ, kèncè' nèser ka sèngko', engko' èpateppa', engko' èghighiri, jhâ' sakalangkong, Ka', iyâ. Lambâ'. Mon mangkèn ka èghighiri sè binè, è bânnya'na orèng, neng-enneng mon neng-enneng. Tapè tèng la dâpa' ka romana. Maso', Ka', maso', èmokka'aghi kamar. Èkunci kamar labângnga. Bânnè èsèyom. Ngoca' apa ghellâ', Ka'? Mara ngoca' polè sè. Engko' neng-enneng ro bânnè kèng tako', Ka'. Bâdâ nonton. Oh, bâdâ iyâ. Adhu, sè lakè' apa amplong, mon pas tampèlè ngongghu sè lakè'. Kalowar anḍhâna sè binè'. "Pamolè, ko', pamolè." Bâḍâ napa bhunten? Anḍhâna rèng binè' mon atokar la kala acaca bân sè lakè', pas mènta pamolè ka rèng towana. Lerres napa bhunten? Sè èpamolèya ongghu anganga. Memang ongghu, memang kebiasaan. La nèka, bahkan lambâ' rèng kèyaè, ustad ngowan morèd, mangkèn kèyaè bi' morèd èyowan. Lerres napa bhunten? Adhu, polana bâḍâ kèyaè la aobâ motorra. Enjâ' kèyaè ro sabbhân ngangghuy Kijang kothak, sè pètè ma' la ngangghuy Innova Reborn. Pola sè pèlèyan kades ro ollè, can. Adhu, kodhu ènilai kèyaè. Kenapa kok bisa seperti itu? Karena ilmuna tak bermanfaat. Kenapa kok tidak bermanfaat? Di antaranya adalah karena tidak disyukuri. Termasuk malem mangkèn ka'ḍinto disyukuri, tujuan utamanya adalah agar semoga anak dengan ilmu yang didapat selama 6 tahun ka'ḍinto menjadi ilmu yang bermanfaat, yang juga nanti bisa dilanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi, sehingga bisa nyampornaaghi ḍâ' ka orèng sè anḍi' èlmo dhibi', ḍâ' na'-kana'an, jhughân bân ḍâ' ka kalowarghâna, ḍâ' ka masyarakat. Mala dhâri ka'ḍinto kemudian acara-acara tasakkuran atau pengajian kadhi malem mangkèn terus perlu didukung. Bahkan dhân kaulâ ka'ḍinto takerjhât. Biyasana sè mabâḍâ nèka pondhuk pesantren. Biyasana sè mabâḍâ madrasah atau lembaga pendidikan atau yayasan pendidikan Islam. Anèka bhunten mangkèn SD bâḍâ kèya. Sèpa' nèka. Alhamdulillah. Semoga SD napa nèka Karang Cora Takir 4 nèka terus akan menjadi wadah menciptakan dan mendidik anak dengan samporna. Dan kaulâ ngèḍing sempat menjadi SD terbanyak muridnya ini. Semoga tidak hanya juga kuantitasnya, tapi juga kualitasnya. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi kemudian, dhâbuna Sayyidina Ali, "Mon ana' la pon lèbât dhâri 14 taon, maka kemudian soro anggep sebagaimana kancana." Ḍâ'remma kancana? Kancana nèka ta' èghighiri, non. Karena bâḍâ mangkèn mon la omor 20 taonan, omor 19 taon la SMA, bânnya' ana' amoso bân rèng towana. Baik bân embu'un, baik bân eppa'na. Anapa? Karena èanggep sebagai anak kecil. Cara nyorona nèka ta' nyentak, ketika sala, pokolan, kerep. Padahal na'-kana' nèka la rajâ, la bâlik, bisa mèkkèr. Sehingga dhâbuna Sayyidina Ali, "Taruhlah atau, napa, jadikan dia sebagai sahabatmu." Mon nèka ta' abhâjâng, bânnè pas ngala'aghi kol-pokol jhur-jhundhur. Na', sampèyan ma' ta' abhâjâng. Jhâ' sampèyan la bâli. Sènga' mon dhusa, anèka ta' bisa èkaduwâi. Abah la nyoro ka sampèyan, sampèyan ta' ngalakonè, sènga' sè dhusa sampèyan dhibi'. Mon kawâjibhânna abah, la nèka cara. Bâdâ sè orèng anèka carana nyoro, anèka ta' bânnè sebagai kancana. Oh, langsung ngala' kol-pokol, ètorkop, ngala' sakabbhi. Bâdâna bhunten. Sèngghâ ana'na nèka ngambul kaman-kaman, lè ta' molè, napa? Nyarè rèng towa neng tempat laèn. Nyarè kanca neng tempat laèn. Roma pon la tadâ' kasih sayang. Napa? Sè bâdâ tokolan kerrep, ghighirân ta' rang-korang. Bâdâna bhunten. Mon masalah bhâjâng, masalah kompol kebbu, ana' rèng towa ètokol, napa? Rèng towa nokol ka ana' masih nga' nèka, non. Tapè sakadhâng hal-hal masalah sè ta' prinsipil, sè ghel-maghel rèng towa. Polana ta' abhânto entar ka sabâ, misalkan. Ta' kojhâ èghighiri, tapè giliran ta' abhâjâng, anèka merrem-merrem mellè' rèng towana. Lerres napa bhunten? Lah, mèla dhâri ka'dinto, dhâbuna Sayyidina Ali, lakukan atau napa, layani anakmu ketika usia 0 sampai 7 sebagaimana raja, kemudian layani anakmu ketika 8 sampai 14 sebagaimana sè ghellâ', tahanan yang kemudian ada hadiah, ada sanksi, dan yang terakhir ketika umur 15 sampai umur 21 taon sebagaimana layaknya kanca. Mon la umur 21 taon ka attas, anèka pon na'-kana' èkoca' dibâsa. Kewajiban terhadap dirinya pun sudah bisa dipahami dengan sendirinya. Lanjut napa bhunten? Lanjut. Nah? Lanjut. Lanjut napa bhunten? Lanjut. Sampè' kol sanapa, Bu? Cè' masih lelep-lelepan terus ngoca' lanjut. Lanjut lagi. Terakhir, pesen dhân kaulâ ka'dinto. Sènga' kawâjibhânna rèng towa mengarahkan anaknya mendekat. Mendekat kepada siapa? Kepada Allah. Kapan itu? Ketika balig. Bânnya' orèng towa ta' tao nantowaghi na'-kana'na nèka balig napa enten. Ketika sebetulnya dia sudah balig, maka sudah wajib abhâjâng, apowasa, bân kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn. Mon saompamana pon la balig, tapè bi' rèng towana ta' èsoro, maka dhusana nèka sè nangghung rèng towana. Maka bâdâ tello' kaangghuy nantowaghi ana'na nèka balig napa bhunten. Tèngghi alamatul bulughi anèka salasun, bâdâ tello' kaangghuy bisa nantowaghi potra-potrèna panjhennengngan nèka pon balig napa enten. Pertama, èngghi ka'dinto tamamu 15 sanatin, mon la omor 15 taon. Mon ternyata pottrana panjhennengngan omor 15 taon, balig pon. Wajib abhâjâng, wajib apasa. Mon kaya, wajib azakat. Kaya, wajib haji. Balig pon. Tapè mon panjhennengngan ta' onèng ternyata dia sudah balig, gara-gara rèng towana ta' tao èlmona nantowaghi balig, maka sè dhusa bânnè ana'na, tapè rèng towana. Lah kan mangkana, molaè sabellunna balig dilatih, èpasokola SD, pasokola ibtidaiyah, ka MTS, ka SMP, ka aliyah, untuk kemudian mengetahui hukum-hukum yang harusnya dilakukan. Sè nomer dua, mon la omor 15 taon. Sè nomer dua, napa? Bisa èkoca' balig nèka al-ihtilamu, ala amèmpè, napa? Ihtilam. Bermimpi basah. Bânnè amèmpè tasellem. Napa, Ki? Napa, Bu? Èngghi kalowar mani sè nèka. Mon la omor bârâmpa? Omor? Omor? Sanapa? Omor 9 taon. Sè lakè', sè binè', omor 9 taon pas amèmpè kalowar mani, amèmpè kalowar mani, anèka pon la dhâ-tandhâna balig. Sè nomer tello', rèng binè' anèka omor 9 taon haid, kalowar dârâ. Anèka bânnya' orèng ta' tao nantowaghi haid ana'. Sènga' mon ghi' omor 8 taon kalowar dârâ, Anèka bânnè haid, tapè dârâmanya, berarti nèka ghi' ta' balighah, ghi' ta' bâlik na'-kana'an. Tapè mon la omor 9 taon ka attas ma' kalowar dârâ, panjhennengngan nèka jhâ' takerjhât, na'-kana'an makè atowat nèka tegghu'. "Adhu, Bu, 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 ma' kalowar dârâ, Bu." Dinana' pasabbhâr. Emba'an sè la bisa èlamar orèng, na'. Pas sèngghâ bâdâ salameddhân. Na', emba'an la bâlik satèya, mayu abhâjâng, mayu apasa, èsalameddhin mon rèng Madhurâ, èghâbâyyaghi nasè' ponar. Napa nasè' ponar? Konèng. Nè? Pernah ngèdhing nasè' ponar? Nè? Mon neng Madhurâ nasè' ponar, no. Dhâddhi mon orèng la bâlik, haid, anèka pon sudah dewasa, maka èsalameddhi ma' bisa ngalaksana'aghi kewajiban sebagaimana orang bâlik. Pas èghâbây nasè' ponar. Haid pertama nasè' ponar. Ghulâ ghi' uru onèng, nasè' ponar nèka ternyata nasè' singkatan. Tapè ghulâ tako' sè ngabâlâ, tako' èkoca' rusu. Èkabâlâ napa enten? Bâlâ. Ongghuwân. Ngghi. Kor jhâ' koca' rusu. Enten. Tapè kodhu kabâlâ. Ngghi. Ghulâ pernah atanya, anapa rèng haid pertama kali nèka ma' èghâbâyyaghi nasè' ponar, èsalameddhin? Èngghi, Yai, karena nasè' ponar ka'issa singkatan. Napa? Ponar ka'dinto poki tennar. Enten ongghuwân, nè. Karena anapa? Ampon haid. Ampon tennar. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka tandhâ, non. Ta' harus nunggu 15, ta' harus juga karena haid, ta' harus juga karena keluar mani. Tapi karena ka'dinto min alamat, tandhâ, maka sala sèttongnga terjadi. Ma' ternyata omor 9 taon pon la haid, la ponar, la tennar, misalkan. Èngghi ta' osa nunggu 15 taon, pon la bâli. Ma' ternyata omor 11 otabâ 9 taon la amèmpè bâcca, la amèmpè kalowar mani, la kalowar mani, maka kemudian ta' osa nunggu 15 taon. Ma' kemudian 9 taon ghi' ta' haid. Terros kemudian amèmpè ta' ihtilam. Anèka ternyata kodhu nunggu sampè' 15 taon. Bân khusus rèng binè' biyasana dhâ-tandhâna orèng haid, anèka ada perubahan-perubahan neng bhâdhânna. Biyasana, saporana biyasana. Lakè' binè' neng dhaèrana kamalonna nèka bâdâ buluna. Panèka neng kètab, no. Teko molè dhâggi' apa'an sè laèn polè ghi' kèsè padâ pa' bulu. Bân ana' ka bulu malolo. Nomor dua, di antarana jhughân ada perubahan pada alat reproduksi. Nèka biyasana bu'-embu' ghi. Onèng ka dhi'-andhi'in non pottrana ada perubahan. Ghulâ nga' napa perubahanna ta' onèng. Ta' osa mènta tolong ka ghulâ. Kèyaè nyo'ona tolong congo'aghi. Ta' osa. Pas kemudian ada perubahan pada alat reproduksi termasuk saporana sosok anèka pon la rajâ. Anèka mon rèng binè'. Dhâddhi mon la rajâ biyasana la bâli. Mon rèng binè'. Bânnè rèng lakè', mon rèng lakè' ghulâ ghi' ta' bâli. Soson ghulâ ghi' kènè' terros mangkèn. Lah, nèka kodhu tao, non. Kodhu tao panjhennengngan. Sènga' jhâ' omma ta' tao. Sakadhâng ana' neng lingkungan ghân kaulâ ajunan pon la bâli, wajib abhâjâng, wajib apasa bân sè laèn. Coma rèng towa ta' ro-nyoro, maka sè dhusa bânnè ana' polana ta' abhâjâng, bânnè dhusa polana ta' apasa, tapè rèng towa karna sè ta' nyoro. Siap napa bhunten ajhâr? Siap napa bhunten ngajhâri ana'? Siap. Panjhennengngan ta' paham, pamondhuk kèbâ ka kèyaè, ra-kèra ana'na ka'dinto bâlighân napa bhunten? Ètanya'aghi bi' kèyaè, omor bârâmpa, la pernah amèmpè dâ' iyâ, bâ' la èdhâ. Nèka buru ènyata'aghi. Èstona panjhennengngan nèka èlmo wajib dâ' ka rèng towa kaangghuy bisa nantowaghi pasèra sè kemudian pottra-pottrana ka'dinto ampon dâpa' ka bâli napa bhunten. Karena dengan tingkat kabalighan, maka taklif pembebanan syariat kepada dirinya sudah pon wajib dilaksanakan. Para bapak, para ibu, intina pangajiân malem mangkèn kita berdoa. Samoghâ potra-potrèna panjhennengngan sè bâdâ è ka'dinto ollèya èlmo sè bermanfaat, dâ' ka dhibi'in sè andi' èlmo, dâ' ka kalowargana, dâ' ka rèng towana, terutama kaangghuy li'i'la'i kalimatillah, dhâddhi ana' sè soleh solehah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Para rabu sè samè molja, korang lebbina nyo'on pangapora. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin, Bapak Ibu sekalian, tibalah sudah di penghujung